Hmaisa bik ah thlali leng ral kan do reronak ah tuni tiang i a kilvengtu kan Pathian hnenah lungawi thu kan chim. Cun mizan tuni tiang i ralram i nunnak a liammi kan ralkap ram le miphun hrangah an taksa kutke ram hrangah a pekmi kan ralkap pawl hinain upannak sang bik ka pek. Cun tuzing tiang cawl lo i kan ram hrangah ral a do reromi kan ralkap paralṭha pawl hinain upannak ka lo pek hai. Yang a si le tla thawngpang kan theimi le kan thil theimi ah mipi kan thinlung a vaivuan ding ka zum. Khakha cu netalam ah kan rel ding. Mizan lam thuhla le thil thleng dan pawl hmuahhmuah nan thei cio kan thei cio. Khami tikah kannih Chinland nih midang vekin sumpai hawlnak sipuai guin kan nei lo. Sipuai guin kan nei lo. Sipuai tuah thei kan um lo. Cumi ruangah hi Chinland Revolution hrangah Chinram hrangah pasal ka ding ve ding timi kamlo group a rak dingmi ka lungawi. Mizan ah Awtu tlang kan sung i kan sung lai ah post pakhat ka hmu. A post tu hmin kha Peter Lensang timi si Kawl ṭong in a ngan. A hming in cu Lai cu a si ding ti cu ka zum. Peter Lensang Kawl in a ngan. Kum 30 leng a ding ciami EAO Taingintha le Netkaing pawl lakah CNA hi laktlak lo bik an si thlang maw? Kan lak ciami kan lak ciami kan sakhan lak ciami hmanh kan kilkhawi thei lo. Vanzam cu khoi ah tla a ra i vanzam rami men ruang i lenhluat cu tiin a rak ngan i ka thinlung ah kha yang kan ti ding ka thinlung ah kha an na zet. Raldo cu kan nehchel in nehchel kan nor in nor. Cun vanzam menmen cu a ra menmen i khami ruang i lak ciami sakhan tantak ti zong in a rel tikah lesi kan raldo dan thawn Ya ti hmanh i kan kham thei lomi vanzam. Vanzam nih yang tluk in dah in ṭhuat nasa ti kha a thei ban lo. Cun poi ka ti zenmi cu Lai ṭong in ngan sela cu ka ngaithiam hrih. Kawl ṭong in a ngan tikah mi paohpaoh hrangah an siar thei dingmi na ngan. Nunnak kan liam cia hmuahhmuah liam kan ngah cia hmuahhmuah pawl kha na ka ti poi ka ti zet. Khami ah yang ka va hmu ti le cu kan Chinland hrangah a dingpitu ngaingai um ṭul. Kannih nih Chinland ah hi chan tiang revolution kan tuah. Hi can tiang kan fehnak ah mipi bawmnak lawng in kan feh. Ramdang in dollar rak thawtu hrang lawngah kan lawng um lawngah raldo kan feh thei. Hi thlali leng kan kaponak ah Ziandong cerek yangkim hi ting yang za si kan cem ding. Thong 30 thong 40 a ziandong ting khat hrawng lawng in a ngami si lo. A ting a ting in ziandong kan cem. Poisa kan nei le hman kha ziandong kha du vekin lei ding kan hmu lo. Ziandong lei ding kan cu awk. A hawltu nih an hawl a chingmi kan hmu lo le kanmah raldonak ah buainak a um. Khavek caan ah Chinland hrangah a dinpitu ngaingai hi kan um a ṭul thlang. Hrekhat kan neh le lungawi an ra iang lo, hrek kan neh lo deuh le iang ruangah hi tu tiang nan neh thei lo, iang cuti khati ti si lala fawn. A har nasa. Curuangah tu vek i a miphun tla rel lo a zo paoh Chinland duhdawtu pawl nih Kamlo group nan rak dingmi hi ka lungawi. Hi Kamlo group ah hi lut cio ding. Chinland ka duhdawt ngaingai ti si le cu lut cio ding si. Cun a winci an tan hmanmi dollar 1000 an timi tla kum khat sung le yang lo sung in nan vun ngui thawn cu thil cang theimi si. Ram sungah cu kan bang tuk thlang. Ram sungah kan bang tuk thlang. Ramleng i a ṭuan theimi pawl tla nan bang lo si lo, nan bang ko, nan bang ko nain Chinland kan duhdawt ngaingai maw? Kan ram zalennak, luanmionak kan duh ngaingai maw? Kan duh ngaingai le cu kan lut a ṭha, theitawp kan suah a ṭha, theitawp kan suah a ṭha. Hi Kamlo group ah ra lut u. Hihi Hakha Thlantlang ta lawng a si lo. Chinmi ka si ve mi a timi Chin pakhat hrangah cu khakha lut cio ding le lut ṭhe thei kan tum a ṭha. Cu lo i ka lawng i Chin kan Chinland kan duhdawt le cu a cang thei lo. Tuvek thil harsa a tong ngaingai tikah ah leilung tlun dan si. Neh caan um ding, neh lo caan um ding. Khati ti thiam lo i pakhat le pakhat mawhsia tonnak lawng kan dollar thawmi pawl kan thomi pawl khoi ah si a fe ṭheh ti vek thinlung kan nei le cu kan ram le kan miphun kan duhdawt lo. Kamlo group ah hi kan lut ding, Winji 1000 kan pek ding, minung kan si hnu hnu cu ram le miphun duhdawtnak minung kan si le cu kan nei a ṭul. Ram le phun mi duhdawtnak thiam lo mi thiam lo le ram le mi le miphun duhdawtnak cang nei lomi duhdawt ve thiam lomi cu minung kan si lo. Ram le phun nei lomi vek ah kan cang ding cu ruangah theitawp kan suah ṭul. Tuni ah tla a dotu kan beidong hri cuang lo. Khanlam ah kannih kan dinhmun Kawl ralhrang tawn a thlau a tuk hri. An hmang theimi kan hmang theimi annih nih vanzam cawl lo cat loin an hmang thei. Lenetci cawl lo cat loin an hmang thei. Kannih cu kan hmang theimi hi a kantat in a um ti kha mipi nih kan thei fiang ka duh. Yang si le tla minung kan si, Chin kan si, kan Chin le kan ram kan duhdawt le cu hi Kamlo group in theitawk kan suah pei u, lut cio pei u ti kha a voikhatnak ah ka sim theitawk siseh ka lungawi. Ziang si le tla tutum C3 Auto tlang kan let-luat sal. Kawl ralkap nih inn lawng sal. Khami ruangah mipi tampi nan tha a sia ding, nan beidong ding ti zumhnak ka nei. Nan beidong ding ti zumhnak ka nei. beidong lo ee. Cun sun zan cawl loin ral kan do. Harsa zet in. Frontline i ummi pawl tla cu tiṭha in ding hmanh an nei lo ruangah an kal ceuhkat an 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 silan cawng ah nai a um. An ngahmi mi ti in in khat in ral kan do. Tu ah thlali ṭha kan do. Kan lak ciami in norsal ruangah mipi nan beidong pang ding. Pinlebu voikhat an lak. Kawl ralkap nih an chu sal. A voihnihnak ah an do la lai i thlali thlanganak ah Pinlebu an ngah lawng tu an neh thei. Thi chaih voikhat dak an do i A mioh pumpi in an lak ṭheh zau hnu ah phaya kung an lak thei lo ruangah an sosal. Tu a voihnihnak an do la lai i tu tla phaya kung tu tiang an lak thei hrih lo ṭhi chain. Cu vekin Karenni lam ah Demosu Luaikaw an nor i a zate lak thei lo ruangah beksal ti vek a um ve. Cu vekin Chiphui Lokhong Thlayang za sung an kap. Khakha kanmah lawng si lo, raldo cu neh caan ne lo caan a um. Ziang ruangah tuṭum ah C3 Auto tlang lungkhar lam kan lelhluat. Fiang te i chim a ṭhalomi harsatnak tampi kan nei ve. Tuhlan ah ziandong pakhat 10,000, 12,000, 15,000 in kan lei. Tu ah 20,000 leng a si thlang. Meithal pakhat ah a hlan ah tingza 40, tingza 40, 70, 240 tu ah meithal pakhat leinak ah ting 400 na ngah nawn lo. Pawisa kan nei ruangah ziandawng le meithal duh paoh in bazar ah thil kan lei vekin lei ding a um lo, a cuh in kan cuh awk. A hlanlai KIA ah kan rak um lai ah ralkap pakhat nih M21 meithal ah a mal bik ziandawng 450 thukpi ci si. M22 si le 600. Tu ah kan ralkap pakhat ziandawng thukpi ci kan pek thei zat 150. Ziandawng 150 tu tawk i kap awk ngaingai ah minute iang za kap si. Khatla kha mipi nan theifiang a ṭul. Mipi nih kan theifiang ṭheh a ṭul. Ya khoi ah si kan dollar thawmi kan poisa thawmi ti lawng si lo. A takin kan harsatnak kha mipi nih in theifiang sak a ṭul. In theifiang sak a ṭul. Cun tuṭum ah fiang ten ka theimi, theithiam thlangmi thil, ka theithiammi thil a um. Kawl ralkap, Kawl ralhrang a yi chin ah kan tluk lo. Ti pheh ding a um lo. Harsat tuar theinak ah kan tluk lo. Ṭaikhayi suai ah kan tluk lo. Leneci le vanzam duh tawk in an hmang thei khami ah kan tluk lo. Kan nih nih kan nei vemi vanzam kamnak ti cu puaifai ti hrawng si. Puaifai hi dutiak ka va si ti vanzam kamnak pawl si. A hanta pakhat hrawng hrang lawngah a ṭangkai. Tuchan i khithmi vanzam pawl kamnak dingah cu ṭhi-yo hmuh a um lo. Iangmi ah kan va neh ti le thinlung ah kan neh. Neh duhnak thinlung le anmah kan ram zalen duhnak thinlung ah lawng kan neh. Annih kha an thinlung ah sungcia thinlung vek an si. Nain ralkap an si tikah a meihnak kha an hmuh. Thi ding ti an thei tengteng in tla an tlun lam ihsin hmai nor uh ti le cu a ti khan rori in hmai an nor. Khami ah ayi chin le quality ah kan tluk lo ti hi a fiang tuk thlang. Khami tikah yang si kanmah lam ah kan tuah ve ding. Kanmah lam aa ne chiat yang si kan tuah ve ding. Kanmah ah yang si piu pian piong lei kan tuah ding. Lenne kheyan le lenne hmangnak le yang lo thil yang kim ah kan nih hna kita sawn mi an si. Vanzam duh tawk in an hmang thei. Hakha sin lenne ci duh tawk in an kap thei. An kap thei tikah kannih nih a um sunmi kan ralthuam kan neihmi thawn theitawp in kan khamnak le suansawngyi le ayi chin ah yang si kanmah kan rem awk thlang ding. Mah le peng le tlang caknak lawng si loin yang tin suphuai hmuh kan nei ding. Yang tin kan li chin ding. CDF thinlung si loin Army thinlung a meng pakhat tangah yangtin kan fe thei ding. Ralkap ah ayi chin nei ding in suansawng i nei ding in a cian khan ding in a mengna khan hmuh um ding in theitawp kan suah a ṭul thlang. Suphuai hmuh ṭha te kan nei a ṭul thlang. Cu lawng si loin CDF rule si loin army rule in kan feh a ṭul tuk thlang ti kha ka hmu dan si. Kan tong vingvo ding, kan feh vivo ding. A ṭul chinchin thlang ding ti kha kei cu ka hmu dan si. CDF cio mah le mah mah peng le tlang caknak lawng kha kan ruat ding a si nawn lo. Cu vekin tuṭum ah sinmian hna pakhat Thlantlang ah theitawk in sinmian hna pakhat kan phuan. Sinmian hna pakhat lawng kan phuan le cu khanna ah suh piung in theitawk in khanna ah kha in ṭhuat kir sal. Chinland sungah hmun li hmun nga ah sinmian hna phuan thei sehla Thlantlang kha kan lak thei lonak ding a um lo. Khami ding in kha kan thinlung ah CDF tampi mah le peng le tlang lawng ruat loin thuṭhimnak ah Thlantlang ah ralkap 30 maw 20 maw cio kan kuat kha duh tawk loin CNA kaihhruainak in khoi hmun dangdang kha simian hna dang phuan thei ve sehla Thlantlang hi kan laknak a rei zo ding. Chin Pyine pumpi ah Thlantlang pakhat lawng simian hna kan phuan thei. Cu vekin kan unau le Chin Brotherhood pawl tla war ah kan lan sin a bang awk lo. A bang awk lo nain bangmi pakhat a um. Ralhrang nih kan tum, kan ram zalentir kan tum. Khavek thinlung pu in Tedim ah Falam ah simian hna rak phuan ve sehla annih hrangah tla a cu um ding, kannih hrangah tla a cu um ding. Simian hna pakhat lawng ah suhpung in kan iang lo. Thuṭhimnak ah Thantlang kan nor rero Hakha in thei tuk in in Russia sual le Nazi phun kip in cuvek in Hakha ah ralhrang an vanzam in an thla ko rero. Hakha khuasung kan luhcil thei hrih lo le ta Hakha kiangkap i sakhan pawl kha chunzan kan rak kap buai ve rengro le vanzam ta zalen tein a fet a ṭum thei lo ding. Cuvekin Hakha ihsin Thantlang lam ralkap ṭummi ta zalen tein an ṭum thei lo ding. Cuvekin Falam ah Tedim ah hmun dang ah CB lam kan unau pawl tla Chinland Council thawn kan kom aw thei lo le tla hmunkhat pakhat kha kan lungrualnak a um. Cucu ralhrang nih kan tum. Khami thinlung te rak pu in rak kah ve rero sela tuvek dinhmun a thleng lo ding. Curuangah kan ruat sal dingmi cu ralhrang nih kan tum ngaingai maw, maw ralhrang a um nawn lonak kan peng le kan tlang cio kha cak dingin lawng maw thinlung ah kan nei ti kha ruat ding a um thlang. Cu vekin CDF tampi hi army rule in kan feh a ṭul thlang. Aninnak khan theinak, suphuai hmuh, a cian khan hmuh, a meina khan hmuh, ye bo ye be seidat khami nei thei dingin theitawp kan suah a ṭul thlang ti hi hi Thlantlang operation, Tiliam operation 4 ah fiang tuk in a lang thlang. Rel ṭul loin CDF phuai tinte kan ruat sal a ṭul thlang in ka hmu. Kannih cu Hinah Timit Operation, Vankham Tilim Operation 1, 2, 3, 4 a thok ihsin tu tiang kan um. Tu ṭum Tilim Operation ah tla mizan awtu tlang ah hliam pathum kan nei bet thawn. Tu ṭum Tilim Operation 4 lawng man ah kha kannih hi mi 22 daya kan ngah thlang. I kanmah le kanmah iang lo si loin Chinland Council tangah ralkap Chinland Council cozah pakhat tangah Chin Army dingin kanmah vekin rak zuam ve cio dingin CDF tampi ka lo sawm duh hai. Cuvekin CDF pawl hi Army rule in kan feh a cu thlang, kum li a tlin zik thlang. Kan nehnak ding ah ne lo, kan neh caan a um, kan nehnak ding tengteng ah ne lo ti vek tampi a um. Army rule in kan feh a ṭul thlang, supuai hmuh a ṭul, a cian khan nai hmuh, a meina khan hmuh, ye bo ye be seidat yang kim kan nei cio a ṭul thlang. Cun tu ah awtu tlang C3 pawl kan lethluat ruangah mitu mipi kha nan thinbang hlah u, nan tha dong hlah u. Khavek kan tong paoh le theitawp in thazaang kan suah pei u. Pakhat le pakhat a do reromi, a ṭuan reromi tha sianak dingin command ṭhalo taktak ti vek, post ṭhalo taktak ti vek kha ti lo hram u ia ti le dollar nan thaw cio, nan thazaang nan thaw cio kan thei. Kannih nih tla minung nih a ṭuan theimi hnak in lan in hna kan ṭuan ve. Cuvekin mitu a hmaisa bik i ka rel vek vanzam ti cu thu thu thiam mi thil a si lo ti. Tu ṭum an vanzam hmang dan kha a turu thei tuk tuk mi si kan tong dah lo mi Y 12 Y8 Tonzang ah cu bom a thlak i a cheh hlan lo bom kha hitin a kual i a thlak rero. Tu cu khavek pawl nih kha ni sanit an piong lala voikhat ah bom 70 ti vek kha hmun khat ah a rak thlak ṭheo. Bom 70 a thlakmi sung i sequence sung i ummi cu yangtin si kan um thei ding ti tiangin nan ruat a ṭul. Cun a tuai lai a tuai lai in jet fighter pahnih pathum tuai lai in cawl loin pakhat in bom ṭhe cia in du ṭia tu a thleng ta ṭia tu a thleng kha ti rero a karlak ca lakah Hakha in letnet-ci in duh tawk in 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 phom in in phom. Cun pakhat kan thei dingmi cu thlali leng a si thlang. Kan umnak kan to kan ni ah kan laknak pawl kha location an thei theh zomi thil a si. Letnet-ci hrangah tla pinhmat ṭih ṭih cia cia in tuat i kap theinak si. Tu i Russia vanzam pawl nih sian cu location a neimi hi a ṭhel lo ti kha ka sim thei tawk siseh mipi thei tawk in kan suah pei u. Pathian nih tu ni tiang in kilveng. Pathian nih caan rem ti ni tikah cu kan neh ko ding ti kha ka sim thei tawk siseh ka lungawi.